Ron. No sé lo que estás planeando, pero no voy a volver a la fiesta. No entiendo, Abel. Solo escucha. Digamos que me tomo el tiempo para hacerle un mini traje de Santa. ¿Creen que podría enloquecer y decir que lo tratamos como a un bebé? Es muy probable. Sé cómo te sientes. Cada vez que creo que se está acostumbrando a ser la marioneta atómica, algo pasa que lo sume en la nostalgia. Uy, perdón por tener temperamento. Encuesta, todos los que sepan lo que es perder sus superpoderes y ser convertido en una calceta, levanten la mano. Exactamente. No te escuchan. Ay, bueno, igual quería decirlo. Empiezo a creer que la única forma en que será feliz es descubriendo cómo hacer que vuelva. Ah, pero qué gusto verlos platicando sin mí. Creo que en realidad no me quieren aquí. ¡Papi, espera! Llévame a casa, Ron.